Biyag ti tao. Ayan ti belt bag ko, garay. Ha? Papanaman na ayak rabiin, Jerry? Ayan ti belt bag ko, kunak. Aday di sila da? Hingkalaay. Tani, maladaw ako niti papanak. Darasam. Wen, mabit lang. Isunan anak ko. Husto, hindi ka nagsangit, Wen. Garay. Apaya sumanangit tapo ka. Nabarang arod tatang. Kung pagtumaramon Ay na, anyang iti pa tumarko ka wang agas na diti balay. Awan pa ni Jerry, Awan manen Sigurado saan manen nga agawid day chay. Napananaya. Napan man siguro na itayan ti babae na. Anya, ay una yan tayo atao. Duwan ti anak yaw. Hindi pala nagbalew. Talaga siguro ngayon lasag ng tikas di nga ugali na. Namintak la babayro. Makapasuran tikas to'y. Anak ka. Apay nga minaya babayro di putot yaw. Binaybayan yun sa ngamin nga agrurutap tinobya na idi barupay lang. Kanayon mo't apagbagaan mi ide iti day din anang yaw. Awan mo't dengdenggen na. Wano? Babaero kayo mat idi kaw bubingan yaw. Katda kayo titimawidan na. Nay, saan mo't apalasang kaw? Manipon nagdanda kami iti anak yo. Pasiga problema tim papay na kanyak. Awan pakibiyangan na kadagiti putot na. Makapasuron. Ay na, aburido akon. Numuna katagbara ti anak me. Makapadana ka talaga. Sumangpetak tula ka day. Sige, bye. Anyat ko na siya asawam, Cherry. Agurigor ka no di anak me. Syakter ngerengen na. Kitawan nga rod kwarta. Ay sus, amangan doon niya ti mapasama kita anak yo. Diyak kaya ti makonsensya. Ipan yun iti ospital ta anak yo, honey. Awan mo nga rod kwarta, honey. Mabit lang ha. Atoy, umdas mat siguro tayo taabos-busan iyo. Ha? Ne, kababainan ken ka, honey. Alakit din. Itulod na kami nga rin di hospital, honey. Aniya, amang ano niya taramidan ti asawam no makita nak. Saan? Siyak ti makam mo. Saan na basta makaramid iti saan na nasayada jay. Tamakaraman kanyak. Sige, awagam nga rin ti asawam tadagasan ta idan. Inakpagandaran ng tilugan. Ayan ni Bibi. Aday Jessilend, nakaturugan. Nabara ka di pa'y? Katwa na, tawang mo tinumar na. Kitrubwata mo na, tayo pantan ni hospital. Kat, tilugan ti babaen ti pagluganan tayo ama pa ni hospital. Kat anya ko ma. Urayam nga dadakas ang mapasama kita anak na. Mangkita ka iti sa bala pagluganan tayo. Alaki din, nagadunga mom. Di ka kitagyaman ta, dalibre pagluganan tayo. Darasam! Tangay nagatang amin nga agas ti anak ta. Di nakmat siguro ring-ringanan. Ipatumar mo dagiti agas na. Tapno aging baga dagos. Kat, di mo ko na narumwar ka manan. Kito na. Tani, agur-uray ni Marisa iya kotse. Awanan ka talaga itibain. Iparupam launa yan ti panang liplipot mo kanyak. Awanan ka itibain. Ay, agtal na ka man. No saan nagapukan ni Marisa? Na ipacheck up tangarot ka anak ta? Alaman? Kun... Dahito ipay. Inted na dahito agastusin nyo. Alamon, no, di ka sumanao. Kwartam lang data. Tsak pagan ano tinagkapoy ti babaim. Anya? Alam kay Dane. Pag hindi di ka pala eh. Idisok dito yan. Sige, mapana kon. Saan na nag-awid ni Jere? Di rabi garay? Saan ata si Muro ti babae na? Sa payawan bagasay na nakaw. Awan lang aruti permanente at trabaho di anak yun. Agbababae pa ilaang. Awanan pa'y na talaga day dya lalaki. Ay, unay mo day dya lalaki.
Dila mabay ni tikas dyan nga raramidin na. Pasensya ka na. Irresponsable di anak ko, anak iasawaam. Alaan yung takwarta nakaparabaw di talamisaan. Ha? Akin kwarta iti day tangay. Intan ni Jerry. Kwarta di babae na. Ibal lang ko kumangam sayang mat. Daytan at igatang tayo iti bagas. Mala. Siyak nga roda, hindi mapan gumatang di ta store, balasang ka. Siya kon tatang, tane, agar arbis. Ay, siya kon. Agpayo nga. Siya kon, anak ka. Ay na. Nalipatak mo din tinagbutas. Nabasagayam ti kalsada. Ay, partakak pa'y timag na. Tamang ano ipigsa na dito daw. Nagalis din na padakak. Naigaw. Tipatong ka. Nagsakit unay ay. Naigaw. Tulong. Tulungan na. Naigaw. Nukunak tumat ngamin na siyak timapan gumatang iti bagas. Ngam nagpilit kayo ngamin. Anya nga ita. Naigalis kayo lakit nga rudan. Nain pagkatada nang yawid kada kayo diti balay. Naigaw. Ay na, kasyan na kumaapo. Jaksan kabailan. Nagsakit isikat kan bukot ko. Nasakit no agkutiak. Natangkan tumat ngamin ti ulo yo. Anya nga ita. Ay, pasensya ka. Balasang ka. Kaya't ko lang amin ti makatulong kin ka. Ay, katanusan nyo Anya ngay, awamot kwarta kapang pagas ko kada kayo. Ang bayan nyo tawagak ni Jerry. Ibagak ti kasasaad yo. Hello, apay man na ya? Umanawag ka. Ni tatang, naigalis. At dansamot na apektaran at ulangnan. Ay, marigatan mo na magna. Agawit ka ngamin ataw, may mukitaan. Jak masangaw. Tanay, ada papanan may. Napatpatag ta babae, ngam tiyamam. Sinalpag ka. Ket no agawid ak, magasa nga raw. Apay mangagasa kaya. Ingkay pa doktor atan eh, jak masango. Kan, awan kwarta ka pang paagas ko kan kuana. Sapi agag-agas pa ilat anak ta. Jak nga raw mo't masangaw. Apay ngamin anay galis aya. Maban ko magumatang iti bagas iti store. Ngam naigalis mo ton. Apay ngamin nga iso timbom mo. Sika ko mga mina na. Nagpilit nga rod. Basol ko aya. Agawid kakit din. Ito na dawayak. Tanay, at dapay papanan may. Sige, bye. Garet, balasang ko. Iganak man iti danom. Garet. Wan, mabitlag! Pasensya ka, balasang ko Oh, uminom kayon. Anya pa'y timasapul yu talakon. Ibagayon, tane, at dararamidak. Ay, awanan, Garet. Dahito lang tanom. Imbes adya anak yu kumati mga sikaso kada kayo. Ngamawan mat. Tao, ukupan na ngamin di babae na. Mawanan ba hindi dya lalaki? May stresa ka mang pampanunot kan kuana. Ang sakit ti ulok. At adun ti oras na iti babae na. Insukat na kami ni tinay japakat. Ay, unyara. Yak kanunungan, tikas dyan nga aramig ti anak ko. Balasang kao. Magbagaan yung mat ngamin ano kasi nga gawin. Nadinakmut ng dangar nga asawa na. Ung tanak mo nga raw, nubagbaga. Bukawan na, balasang kao. Wana tarinwam yung amin. Naturturay ngam da kayo, kat da kayo ti amana. Garet. Sige, tanay, ato pa taramidag. Anyamat ang tigas ti ablag.
ma-stress ak di balay. Awan may gatang itimakan, awan aminan. Jerry, honey, adda ka di pa'y busbusan da iti balayo? Awan nga raw din, honey. Atiks da di agarit. Agawid ka, taing kaikan ida iti kwartada. Kaasi damat. Okay lang ka, honey? Wen, kaasi mo't dagiti anak mo. Kanjay amam. Adto ti kwarta. Wano saan, inta gumatangan iti masapsapol na tay pantan iti balayo. Mga awan kwarta mo, honey. Adda, naala kun ti pensyon ko, kan pinawitan dagiti anak ko iti abroad. Ha? Ay, kasta ka di. Sige nga ron, honey. Sika, timakam mo. Karikatak bahar tito bakter. Bareng kabakilakon. Aday ko. Nasakit mat. Ay, ulit mananti agwilaw. Inayadak lang. Ay, masapol at tulungak ti pagig. Nakababain ni ti manugang ko. Alay ko. Natubak lakit nga ruran. Anya kayo matyan? Anyat kukuhan niyo aya? Alay ko. Pilitag kumatibag na. Takayat ko ti agdigos. Apay aya pilitan niyo kat di yung arud ka ba ulangan? Alay ko. Ala, umay kayon! Tilang aramitan yung Aday ko. Inayadam ti bangon kanyak. Agaret. Masaksakit anak. Nagadulang arud na problema kun may nainayon kayo pailangan. Pasensya ka. Garet. Inton bigatan ti panagdigos yo. Adupay dararamidak. Agluto ak pa itila ko kapalaman. No saan ko mga irresponsable dyan anak yo? Sa anak ko mamay si stress ita. Sige lang, balas ako. Haramidam ti trabaho. Panawan nak dito yan. Nakaturo ka ni tatang. Ay, makonsensya ak lakit nga rudan. Iti panangungungat ko kankuhanan o daduma. Pakawanan dak tata. No pasaray maungtan kayo. Aglalawak nga minti pagparpari ko ta. Lay, ada kamu dito silid ko. Garet. Pasensya kayo no nadisturbo ti pan naturog yo. Masyanak lang amin ka na kayo. Pasensya kayo na may ramraman kayo nga ungtak. Gapoy taramid tanak yo. Garet. Bahawatan ka, balasang ko. Daan mo nga agproblema ka, iti anak ko. Napigsak lako ba? Kastoy mo't nga ro, di kasasaan ko. Pakawanendak ko matatang Ungala ang tinakaro apan nag-aburidok ti kinaungat ko no daduma. Maawatak, garon. Saan ka akagura? Inyigan kayo ni Tia Bastoyo. Tapnaawan ti may bagbagam. Garet. Asino ti kadwam? Ni Marisa, aday di kotse. Ala, sumrag ka nga rudan, takasaritam ni tatang. Kandagi ti anak mo, kailiw dakan. Sige. Tatang, anak ko. Ayan niyo. Gundawayak ti rumwara.
Mapanak itayan ti babae na, takasaritak. Madam, lukatam ko madaytoy. Madam. Apay, anya ti bagam? Ma'am, agpakpakaasya. Mabambanlog ako na yan, madam. Pangasim. Sinamon ti asawa. Tapno agsublin ka na kami. Minano na kinasaritak ti asawa. Ngam di nagpulos danggan. Parang sikat ti makaawat kanyak. Dua ti anak mi. Kasapulan mi ti presensya ti asawak, madam. Isu apis. Agparinto magak, madam. Maasik ako makada kami ngagiin, ha. Uray saan kami ang nagkasari ti asawak. At dando ang anak mi. Saan kami lamang kapag kasatawan kwarta nga aramatan mi. Agturugan dito ni Jerry. At ti kwarta, gatangam ti masapsapon na dito anak mo. Tumakdar ka ditan. Okay, bye anak ko. Agyaman ako, nay. Anyat imbaga di anak mo, Marisa. Jerry, asikasuwag ka nun ti papeles ko taalaan da ki abroad. Anya? Panawan nak? Kasta ka di? Jak mabalin apaayon ta anak ko. Tao awirag ta apo ko ki abroad. Kaan anak na ngamin, kat kasapulan nak ta anak ko. Ha? Ladingitak, Jerry. Nasaysaya at nusubyamon ti pamilyam. Takasapulan da kadagiti anak mo. Kastamat na ti amakan asawam. Kasapulan nakmat ta anak ko ija abroad. Kat kasapulan da kamat dagiti anak mo. Marisa, di na kumamot bigla na. Ngam kasto ti rumbang aramidan ta, Jerry. Sana nasaya at tar aramidan ta. Imay kami, Garet, tada na patag nga ibagamikan ka. Madam? Ala, Jerry, itad mo ti sing-sing kan kuhana. Garet. Asawak. Will you marry me? Agpaiso ka di daytoy amang mangag ko. When? Garet. Pakawanan na kumaiti ado ang nagbasbasolak. Will you marry me? When, Jerry? Hanggang kasano nga rin ang makapagkasarta katawan mo't kwartata. Siyak ti makaamoy ti pagkasaryo. Asikasuan yun ti panagkasaryo. Tadak iti pagpuunan nyo. Tapnon na pangrugyan nyo. Agyaman ako, nay. Madam. Awanan yaman na. Kat pakawanan nakmat. Pagapukan niyak. Napukaw mo ti asawam iti sumagmamano akan ito. Kaya't kayo at tulungan. Tapno masulun itak tinagbasulak kada kayo. Pakawanan dak kuma. When, madam, napakawan kan. Amin tayo, at dakarbangan na nga agbaliw. Nulakit dita si pupuso ka. Kat sulnitam tinagkurangam, babaan ti panagsingsingpet mo. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat,
ni Jenna Almoite. Biyag ti tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Oh, si kamat gayam ti masabat ko na napinang. Sa dino nga iti papanam, ay ko mapanak ijay ilay. At dangamin na patag nga si kasukita. Kasta ka di, anya nga dayta. Jay may papaan iti maala day di asawa. Ha? Maala nga. Maala na akwarta. Nabayag nga minan a miyembro day di asawak iti may sa kooperatiba ijay ilay. Isu nga idipimusay. At damat kas, anaawat na. Naawat ti pamilya anapanawan na. Kasta ka di? Nagsaya atin nga inana. Ayun, imbag lang adda pagbayad may kadagiti utang may idipimusay day di asawa. Napanunot ko lakay. Anya nga tano i-member ko mat ni tatang ijay ko up nga aday jay ili. Ha? Ngamin, naibagan ni Nana Pinang kanyak. Adakil ka no ti cash, anaawat na. Kastaya? Wala kay. Iso apang panunutat, no kasano nga i-member ko ni tatang. Itikas na, adamot maawat tayo akas, no bilang lang. Anya? Saan matkat nga idaw-dawat ko ti mapasama? Ng pampanunutat lang. Ngayon bagla makatulong kada tayo, no bilang lang. Nagsayatan nga ino dan tumot maawat tayo dakalagatan no bilang laang, manang. Shh! Ang mga nagdamakangagkan ka. Di ka kadi madanagan. Siya kung di makaamamang ni-member ka ni tatang ije ko. Ay na, agyaman ang ading ko. Awan anyaman na manang. Ay, ikarigatak tagsapol iti pang miyembro na. Ang gaputanam na makakadakkel ti kasukat dayta. Tatang, apa anak karumanan ti uyak yo? Ay, nabo. Ngaraw na ka. Hindi pa namin sangal daw. Ay, kasta ka di tatang. Ay na, pasensya kayo. Tadi kay nasarsarungkaran iti manungal daw. Makumikumang iti trabaho. Sana parikod na ita anak ko. Ay, wala yan. Imay ka din ni Manang Sandra nang sarungkar kada kayo? Awan mat. Ururayak nga raod. Nga daumay. Uray may sakadakwada nga mawan mat. Anya? Agkakapsuta ka na ka. Diyak ka baalan nga gluto iti kanak. Di nakmud malagi pa ni Manang Mao. Ay, una yan ni Manang Sandra. Awan mo't pakakumikuman na ita. Alam di naman na mapanunot nga umay nakikitaan no kumusta kayo. Alabay, anyo ita tata? Di mo itan pilitin no di da kaya ti umay. Anya ka maton manang? Awan magam ar-aramidam dito'y balay nyo. Ano mapa di mo man la kumusta ni tata? Ha? Amuyo mo na nakapsutin. Di nakabaalan ng tagluto iti kanin na. Kan amuyo mo at nga dasakit na. Ay na, di nakman pagsawan iti kasta si Kajun. Amumat ama kumikumak dito'y istormi. Awan agbantay na rumwarak. Iso amawatam kumamat Samay sa, basol matla ni tatang tanatangkan ti ulo na idi saan amaanawang agsigarilyo. Anya? Wen, ibagatay na bidot ni tatang. Ang aman niya ay kaamatay nga ron. Manumat lati may sa oras, asarongkaran nyo iyayan na. Unay kan, manang? Ay napasensya kan Jun, ngam talagang awan oras ko kini tatang. Manang, adan kwarta nga usaron ni tatang. May member tayon iti dayja ko. Ay na, nasaya to kastading ko.
kaano ka nga rod amapan ijay ili, Tessie. Inton bigat mo't lang Sana bale. Adamat ka datayo dagiti papeles ni tatang. Iso asaanan na masapol ang mapanak pala iti ayan na. Ay, katun sige, isaganam nga rodin amin ang mabalinda sa pulan ijay koop. Itikas na, mabiit ti proseso na. Wen manang, siyak ti makam mo. Nakapsultak. Sladya akong kabailana. Di kay kumamatag sa itikas na tatang. Ay, abam na Sandra Cantisay. Itaray na kumain sa ospital. Ay, tatang! Ang dari mo radara, itingiwat yo. Ay, mabitlaan. Agayabang iti karuba, ta ipanda kayo di ospital. Awanin. Saan pa yan ang idanon ni tatang di ospital? Ang nabugsatin di anges na. Ay, talaga sigurong agpatinggala ang di tatibiyag na. Ay, kanila kay mat nga minang ti amayaw. Bayaw! Ha? Ay, nasayatin may kayo. Awanan ni tatang, natayin. Ni tatang, akabis-bisit yung una itikabsat ko. Ha? Awanan ni tatang, akanayon yung imutan, kinungtan no umay di balayo. Diyak manamuno niya ti mariknayo ita. No pakaragsakan nyo ti pupulsay na, wano maladingitan kayo. Bayaw. Di ka kumamatag sa itikas ta. Kinapudno na, nasakit tinakam ko ka na kayong agasawa. Kaputa iti si bibiyag ni tatang. Pasig ang kakasakit asaw timpang pangagyo kong kuana. Anya? Isong ay tatawanan ni tatang. Sabay ko mata maamiris yung amin dagiti saan anasaya at ngayon pakita yung kuana. Ay na, tatang. Apay ngaya pinanawan na kami matan. Tatang! Anya ita, manang Sandra. Awanan ni tatang. Diyak maawatan, no, nati kaya't asawan, dita panagsangit mo. Ang sangsangit ka iti sangwanan dagiti tattao. Tapno ka di ipakitam, amaladingitan ka iti ipupusay ni tatang. Idinto ta iti si bibiyag at kaaryak yo. Ultimo makan, yimo tsukin kwa na. Diyo natin po, di ka kumamatag sa iti kas. Mabain kayo amang dagiti tattao. Ang di kayo mabain iti dayta, gapo ta iso ti pudno. Ugali yung daytan eh. Iso adi kayo kumakundi sangit dita. Gapo ta kas kaila drama. Anya! Ay, Sandra, adala ko madamagat. Anya day tanana. Manungay ti kas ana itad ti kuop kan ni tatang yaw. Shh! Di kay natagari nana. Ang mga nuad da makangag. Daka na. Ay na. Jakla impagarup akas jay kadakkel ti maitad ti kuop kan kuana. Ay, kasta kaday. Ay, kahit nga saya at nga raud. Ada maibayag yawn kadagiti na utang nyo idipimusay ti amayo. Ay, saan ang mabali na pagbayad mi ti utang dayjay, nana? Ngamin, da kami kini ading ko ate si tinangi miyembro idi kini tatang iti koop. Iso ada kami ti mairanod. Nadamag ko adakkel gayam agata ti na itad ti koop anak imimbruan day ti tatang. Kan, anya ko manudakkel, awan bibiyang mo. Anya? Da kami tinangi miyembro iti day di tatang, iso asaan ka makibiyang. Saan na kami kibibiyang, manang? Ngam para kanyak, nung mabalin la kuma, tumulong kayo amang bayad, kadagiti na utang idipimusay ni tatang. Kay may sa, amumat akurang ginaurnong akwarta? Ay, kat makamo kamatan Si Kati ad-adda asao idi nakamasayang day di tatang. Ita, nadamag mo lang adda na awat ni tatang? O may kagkid daw iti tulong? Anya? Ha? Pasensya kan, John. Ngam awan maitulong ko iti dayta. Ay na, kamaudyanan na.
Napadakkel tayo matlangan dayto store tayo. Uwan nga ron manang. Ay, dakkel at talaga tinaitulong di kwarta nga intad ti ko. Di ka na tagari ading ko. Ang mga noda makangagkan ka. Di oray man, anya ko ma. Ay na, di ti lugar tayo. Datayon ti mako na financially stable. O ala, isimpam nga ro din dagiti pinorches na. Itikas na, maayayo mat dagiti umay gumatang. Gaputan na puno dayto istorta. Uwan manang. Anya, pulaos asaan anang ibingay da Sandra Kentesi iti kwarta kada kaya. Ay na, saan nga ron nana? Ayos lang? Ay, oo, na yan dagiti kakabsat mo. Dakkel agat aday jay. Di daman lanang tad, uray manula ko ma. Imbagla pang nayon nyo mat nga ibayad kadagiti na utang yaw. Kuma, ang mawan mat. Anya ngay tinangar-aramatan da. Nagkakagbid doon. Isuday dyan tinusarda ng padakkel iti istorda. Kitaan nyo, kilat adim makal. Ken may sa imadutila ko da. Anya, Kinadamag ko ang nagpuunan kanon ni Bayaw Peter ti Daduma. Iso apanggap namanan ti agardin. Nagpaarami da pa iti pegri. Iso masigurado pagpuunan da ngagtarakan iti baboy ti Daduma. ay pakawanam. Una yun da Sandra Kentese. Apay, di da nga tama panunaw. Adakas ti agbalin nga agom. Ay na, jakman amo kadakwada. Tanagtured da nang aramid iti kasjay. Ni, apay dagito ila ko nga kabil mo dito iigid, Tessie. Nagadumat dagito eh. Kwa manang. Inurar ko dagita. Ta saan mo na mabalin nga ilako? Anya, Expired dagitan manang. Narigat mo't no ilako. Ang mga nagsakit ti tiyan dagiti gumatang. nagsayangan, sapay nagado. Anya nga rod nga eh. Nasaysayat nga ibulungan na. Narigatan. Ang mga numakabasol tayo pa eh. Nagdakkel alugi daytoy. Sapay madlaw ang mabilbilangan dagiti umay gumatang. Sana kas itisigod nga agsasaruno. Huwag nga rod amanang. Kunaklano siya ti makadkadlaw. Oray matkayam si ka. Ay, ala, ingkag purchase. Tapno ado ti ilako na ang makita dagiti customer. Ne, si kamad ganti masabat ko, Bayaw Peter. Ha? Wen, nagapo ka di bangkag. Kasta ka di? Oh, kumusta nga dagiti mulam anateng? Dahil nga ron ti parikot ko ito, Bayaw. Ha? Apay ngay? Kanayon kumot nga sprayan di mulak kontra itig guys. No kaano nga umadan iti panagapit ko. Adumot tentikin ng tiggas. Ha? Panagkunak kaslad adu jikin ng tiggas ng timapit ka. Dakkel pan nakalogi da ito'y bayaw. Sapay nangin na tinatang ita. Hanggang awan sa mo timapit. Anya nga rod bayaw. Talaga akas ta ti garden. Numaminsan, tiyamba. Numaminsan, lugi. Waday swerte, waday malas. Ay, kasano da ito yan? Apay akas tuimutin ti mapaspasamak. No kaano ang mabalinan nga ilang ko dagiti buryas. Kilaat mutin ang maininot da amatay. Uwan nga rod amanang. Ayos lang. Ado pa'y matkwarta tayo. Gumatang tayo tumanit sa bali baboy yan ah. Iso ti pagbalinan tayo at akong. Anyang ado pa'y akwarta mo ti bagbagam. Manulaangan ginabati na igam ko. Anya? Ay, nagigidan mutin da ito amalas. Nabangkrap da ito istor. Gaputapulos mutin nga awan umay gumatang. Ida, agraman dagiti tarakan tayo. Ininot da mutin amat matay. Uwan nga rod amanang. Apay nga tan. Dayto lang, duwang asa ko tinaapit iti mulam anatang. Wan bakit? Pasensya na. Nalawang ang peso di bangka ko inigas mo timulak. Anya? Kanayon mo ti pa nag-spray. Ngayon bisulat ta. Ay, anya ka din dayto ang mapaspasama kada tayo. Anya nga ron nga bakit? Ikararag tayo Sapay ko ma, tay tala dayto.
Saan ko man na maulit? Kasano tayo ngay? Kasla nagbiit ang naibos di kwarta ang nagpuunan tayo. Sa dino pa'y nga iti pangalaan tayo, iti pagpuunan tayo manan. Bakit? Apay nga da kamutan dito kusina ang nakaulimat. Rabiin, ada ka pala dito eh. Ha? Kasla na unag ti pampanunuto ma. Lakay. Mapampanunot ko. Iso siguro akas iti mapaspasamak kada tayo. Gapo tayo inaguman tayo di kwarta day di tata. Ah, Naamiris ko apod na giimbaga ni Nana Pinang. Ama di nagbalin nga agong. day tamat la tinapan iti panunot ko bakit? Imbis ko mga itulong tayo day a kwarta. Tap na mabayadan amin nga utang tayo. Gapo iti ipupusay ni tatang. Hanggang saan? Tayo naguman tayo. Business asaan apulos ang nagklik. Anya ngay nga ron. Kat datay tinagbindot. Aklunan tayo dahito apan nakalugi tayo. Natay dagiti taraken tayo. Nabangkrat ti store. Awan nagmamayang timulak. Umdas siguro day tantap na makaamiris tayo. Wan lakay. Leksyon daytoy kada tayo. Anya. Mamati ka itan kanya. Sandra. Wana na. Pakawanin na ko ma. Gaputadyak pulos inkan kano dagiti pamagbagayo idi kanya. Pakawanan dak nana. Ay na, saan la siyak ti pagkidawam iti pamakawan. Nilaunay John akab sa tiyaw. Wan nga rod nana. Ngamjak pa'y kayat timapan iti ayan na ita. Gapot ang mabainak. No naagum ka, may rubo ka. Ngam no naparabor ka, rumangay ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Hello, naimbag nga orasyo gagayam. At tuy manan ti pagayam yo, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay tintay panang ipatangatang iti sabali man na napakasaritaan. Hello pa'y kada Ma'am Margie Soriano Dolatre Camacho and family dita Aringay. Hello kada kayo amin kakabsat. Ni Ma'am Gloria Agrida, ni Ma'am Catherine Arwag, Wano Arawag, ni Trinidad Bacali, Melinda Balagan, Winnie Obina, ni Jovi Maure, Ti Amor, Rems Amado, Wano Amando, Maricel Concordia, Angel Laura ni Violeta Valdez. Intay nga ro dandanggan ti episode 162. Dito'y darama tayo. Biyag, ti tao. Ay na, nagpintas kamutan Nelson. Kas kalamutan babae. Ay, ni Manang. Anya kamutan Manang Marsing. Ibalikas mo pala tinagan ko ang Nelson. Leslie tinagan ko. Anya? Saanan ang Nelson itatinagan ko? Babae ang itan. Ha? Ay na, nabayag ka nagtrabaho ijay abroad. Adulakit din ti urnong mo ita. Aywan gaya, Manang Marsing. Saan ka di nga ada anak mo abalasa? Ni Maria ka dito dakdaka matam, Leslie. Wen Manang. Ayan ni Maria nga anak mo. Napan nakilabada iti kabsat ko ijay daya. Ha? Makilablabada lang ni Maria nga anak mo? Wan, amumat amarigrigat kami laang. Kan saan analpas ni Maria ti high school. No kasta nga Rod, makatulong kada kayo, Manang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leslie?
Makatulong nga ka ni Maria. Isar ko iti trabaho. Nga oray saan ang nakaturpos iti high school? Flang! Sana parikod dayt na. Adan tupay na tulungak nga elementarya latinalpas na. Kasta ka di, Leslie. Wen, manang Marsing. May pasidong lang iti training ni Maria. Mabalinan. Saan na masapul ti experience na iti trabaho. Aya, Dakal ti sweldo nga oray ken kuana. Nulakit iti nagagkat. Ken nalaing ang makibagay. nagsaya atin no kasta, Leslie. No interesado kayo, mabalin kayo at tulungan, manang Marsing. Sayang daytoy nga opportunity para itinapintas to ang masakbayan yo. Asino di bagbagayo asa nga ilit tayo, nanang? Ningay Nelson abakla, Maria anak ko. Nagbakasyon, kit na ibaga na kanyak ang matulungan na kaasumrag iti trabaho. Kasta ka di. Anya nga klase ti trabaho dayta? Jakpay amo, anak ko. Agsarita kayon to no umay dito'y balay. At dala ka no biit papanan na. O sige, nanang. Napintas ka no at trabaho. Kendakkel ti sweldo, anak ko. Ha? Ni? Adda nagsardeng at tricycle iti batog. Nalabit ani Nelson daytan anak ko. Isong agpaiso ti bimabay ti tricycle, nanang. Sige, orayan ta dito'y balay. Agsarita kayo anaimbang. Kaya't mo ka di nga ituloy ti panagadal mo, Maria. Kaya't ko lang unay ama ng Leslie. Kaya't mo ka di ti makatulong ka ni nanang mo. Kaya't ko lang unay. Ken kaya't mo ti bumakna. Wan. No kasta nga ruan, para kan kada ti trabaho. Angem, nas ka nga agsanay ka, Dahito ti pagsayaatan na, Maria. Kabayatan, ti panagsanay mo, adan maawat mo asweldo. Kasta ka di. Kaya't iti saan nga agbayag, ikuyog kanto iji abroad a pagtrab-trabaho. Tadakkel ti sweldo ijay. Kaya't ko day tama ng Leslie. Interesado ak. Okay, isagana mo nagiti badom. Inton bigat matlaeng. Mabalin mo ti ag-training. Anya nga min na klase ti trabaho day tama ng Leslie. Agsala. No nalaing ka pa nga agkanta, okay lata. Ha? Agsala ka nagkanta ko nam? Ops, amok ti pampanunuta Maria. Oy, nadalos dito at trabaho. Agsala, ken agkanta lang ti aramidem. Awanin sa balipay. Sigurado kan iti dayta, Maria anak ko. Nanang. Kaya't kayo ang matulungan. Anak ko. Naumakmutin iti kinarigat ti panagbiag tayo. No saan tayo nga umutang? Saan tayo mutin amangan? Maria. Nagadun ti utang tayo, nanang. Saan mat nga umdas ti sapsapulok ang makilablabada laang? Ngam agbalin ka adan sa ranak ko. Amangan no day tati pa kaibabainam dito'y lugar tayo. Nanang, anyat pilyan nyo. Tipan na kaibabain ko, wano ti panagbisin tayo. Ure anya di tanti ibagada. Tinapatag, saan tayo nga agbisin, nanang? Anak ko. Sa maysa, kaya't ko nga ituloy ti panaghadal ko. Kaya't ko ti makaturpos. Ha? Nagadumot ang babae dito'y manang Leslie. Asino dagita? Kakaduam nga agsanay nga agsala dagita Maria. Nasken nga agsanay kayo pa'y anaimbag. Sakbay ang maipan kayo iji abroad. Manang. Inton rabi iti damo a training eh. Lalaingem. Tapno magustuhan da ka dagiti customer. Ha? Customer ko nam? Yes, customer. No nalaing ka nga agsala. Ado ti makwartam. Ado ti kwarta ang maurur mo. Apay ngay nga ada customer iti panagsanay mi. Gapon, ta ijay club ti pagsanayan nyo.
Saan mo nadakdakamat aklab ti pagsanayak, manang? Ay, kunak mano kaya't mo ang makatulong iti inam. Saan ka di nga arapaap mo pa nga ituloy ti panagadal mo? Ala, dumngag ka na imbag kanyak, Maria. Nadalos na ito yung trabaho. Adaken kan, no kaya't mo ti agaramid iti sana nasayaan. Anya pala ti aramidem, suruto mo na iti kakaduam, ket agsala kayo ni stage. Jack samat ka ba lang ti ipapaaramid mo, manang Leslie? Ay, basta surutom dagiti kakaduam. Tuladem, no niya teraramiden ta. Anya? Kwarta ti panulute, Maria. Kalpasan dahil yung aramidem. O, adanadagos ti kwarta. Ure agsala pa ilang ti aramidem. Tuladem latan, dagiti kakaduam. Kalpasan dahil nga aramidem. Yawat minton kan titangdan mo nagsala. Anya? Ala, agtignay kan. Ingkan iti stage kat agsala kan. Sino di pabaya ka sarsarita mitay, Leslie? Ay, kabarbaro dancer mi dito club, Joey. Apay ka di. Kursunada ka. Napinta sa babae. Kaya't ko ang mama mo. Depende yan sa pressure. Sana parikot na ita kanya. Ama munak, Leslie. Saan ka di? Sa bagay, Joey. Amo kabaknang ka. Kabalang ti agbayad iti kabarbaro a babae. Mabilang, ha? Ito iti kwarta. Ay, wow! Nagkato ang kwarta! Ibagam naman o ti bayad dahi dya babae. Kaya't ko, amam-amo. Apay-api na ayaban nak, manang Leslie? Adag kolsonada kan ka customer. Dak kalagatan, daguroray kan ka. Anya? Makitkitam ka di dya lalaking agmay-maysa, itilamay-saan. Dayjay dayjay. Ha? Hala, ingkasit ganan. Ket lalay ngam ti makisarita kan kuana. Baknang dayta. Sigurado adak kalagatan titid na kan ka. Jack kayat manang. Ay na si kalangarudon ti tultulungan. Si kapati nakararte. Kunak mano kayat mo agumin awat ti panagbiagyo. Ay naawanan ti adupay asao. Kasaritam lang da dya lalaki. Awanan ti sa balipay. Kwarta, di agururay kan ka, Maria. Payakas lang mababayin ka. Sana mo't ngagsitsida iti tao, Sir? Di nakawagan iti, sir. Joey, kung namlatan kanya, ka? Joey? Sa bagay, gagangay lang ti mabutbutang, wala mabahin. Gaputa, agdadamo ka makisang iti customer. Joey? Drinks? Sa anak nga umininom iti arak, Joey? Ladies drink ti order akwarkan ka. Aginam ta. Siyak ti makam. Ha? Relax. Di ka unagdanag, ha? Nasingputa ka lalaki. Agtalag ka kanya, Gwen? Sige, Joey. Kasta ti kayat ko, Maria. Agsarsarita talang. Awanan ti sa bali pa yung aramidin ta. Isungag kalma ka lang, Gwen. Makitam, dakil agad at tinyawat kan ni Joey. Nagsarsarita kayo laeng, ang inikan na kan iti kwartam. Manang Leslie? Day ta di bagbagak. May salaang Arabi managsala iti club at ang kwartam. Ay, da kayo ti panagsinaay mo. Or no sam ti bagim, no kayat mo ti kumita iti dakal apirak. Manang Leslie? Ala, ikanak iti porsyento. Ha? Anya porsyentom? Siyempre, tangdan ko anang i-recommenda kan ni Joey. No sana ga po kanyak, di mo na mo ni Joey anang itad kan ka iti kwarta. Anya? Ay, mo 20%. Nascan nga damat ko kwa. Kumusta ti anak ko, Leslie? Nalpas ka din ti training na. Mapan ka din iti abroad. Awan ti rumbo nga pagdanagam kani Maria manang Marsing. Madama pa lang ti training da mapan iti abroad. Kasta ka di? Yes. Adda itinasayata ka sa sad ni Maria ang anak mo. Apay, saan ka di amabalin nga agawid mat dito'y balay ni Maria?
Mailiwak mata ni ti anak ko. Ay, kuha, saan ang mabalin arumwarda? Ag-training da nga ron. Nasken nga agsanay daan na imbag. Huh. Kalpasan ti training da, ikuyog ko idan iti abroad. No, kasta. Saan lang ani Maria ti may pasidong iti training? No di kat aduda? Correct, Manang Marsing. Aduda nga ikuyog ko iti abroad. Kayat ko ti agawid, Manang. Ay, sana mabalin. Apay sana mabalin. Mailiwakon ko ni Nanang. Karaman da ito iti training yo, Maria. Nasken ang maerwam kayo amaya dayo iti pamilyayo. Anya? Di mo gamdan ti agawid. No inaramid mo dayta, bagsak ka iti training. May salang ti kayat asawan dayta. Saan ka ang makapan iti abroad? Manang Leslie. Ala, aginanakan. Agsala kay tumanin dito club inton rabii. Dayjayan jagur oray kan ka customer. Lalaingan ti makisareta kan kuha na Maria. Manang Leslie. Ay na, dayta ka manan ako na. Baknang dayta lalaki. Sorsorwem, taginan ikaara. Anya? Nuan ado ti mainom mo nga ara. O di, dakdak 30% dito club. Sa bali lang jay tip nga itinkan ka ti customer. Anya pala ti raramiden. Asit gamon na dya lalaki. Kwarta man din, ti agur-uray kan ka. Manang Leslie. Oy, bakit? Anya tinapasama kan ka. Apay nga imbasidig ka dito eh. Kasta pa'y tilangam, ha? Kayat kong dagawid. Ha? Kayat ang tag-training. Anya? Jay lalaki anang itable kanyak. Sa bali ti kayat na mapasamak. Dadael ka din ti ulom? Triplet itinakan ka dahil lalaki. Basta pagustuam iti kayat na. Saan? Diyak ka ba lang ti paparamid na kanyak. Anya? Anusak tag-training iti dayto club basta sa anak ngagbalin na babayada na babae. Ay! Agsala lang taramidak dito eh. Tapno makabroad ang manang. Sa bali na saritaan nagbalinak pa'y ababayada na babae. Apay anak ka rin ka pa lang, Maria. Saan ka ang makainan na iti dahi tangar aramidem? Pampanunutot ni nanang ko. Ay na, di mo pagdanagan ti ina, Maria. Nagsarita kami, idi na minsan nga aldaw. No kasta, nagawid ka iti lugar tayo. When? Mabalin ka di tagpakada. Kaya't ko nga ikan ni nanang iti kwartana. Ay, Wes! Saan ka mabalin arumwar? Saan pa'y analpas si training mo dito club? Ited mo langan kanyak ti kwarta, ta siya kung ti mangyawat ka ni nanang mo. Sigurado ka? When? Siya kung ti mangyawat ka ni nanang mo. Total, agawi da kinton madamdama iti lugar tayo. Nagadumot kan dahi ti akwarta, Leslie? When manang Marsing, sapul ni Maria dayta. Madama pa'y laang ti training na. Ngam agsweldon iti dakkel. Dayta, di bagbagak idi, Nana Marsing. Leslie, anya ngamin at talaga ti trabaho ti anak ko. Agsala lang. Awanin ti sabali pa'y nga ramidin na. Naglaka pagsapulan, ken dakkel ti sweldo na. Leslie, Iti saan nga agbayag, kakuyog kunto na mapan iti abroad. Nasken ngamin ang makasursuro da pa na imbag iti Pilipinas. Sakbay nga agtrabaho da iti abroad. Dakdakkel ati masapulan da iti abroad. $2 ti sapulan na. Iso abumaknang kayon iti mabiit. Kumusta ni nanang? Nasaya at mat Maria, awan ti rumbang pagdanagam ka ni nanang mo. Aywan kayam, talo lang nga daw ti Orion, malpasan jay visa yung agtrabaho iti abroad. Ha? Inasikaso mi amin na papeles yo. Libre amin ti transportasyon yo amayakar iti sabali a lugar. Ha? Mayakar kami iti sabali ang lugar ko nam? When? Sakbay ti flight nyo, mapan kayo pa iti sabali a branch ti club. Nasken ang mairwam kayo iti biyahe. Anya? Saan lamay may sa apagilyan ti papanan nyo? Ado apagilyan? Itampay laeng, ibagbagakon kan ka Maria.
Irwam mo, ti maya dayo ka ni nanang mo, ha? Sigurado nga agbayag ka iti abroad. Kumusta kan, Maria? Sa anak nga okay. Kaya't kung taagawid iti balay mi ngam laplap danak ni Manang Leslie. Di kag danag, Maria. Makaawid kan to ni Jibalayo. Anyat kaya't masawan, Joey. Nabayagan nga under surveillance dahito aklab. Agrara ira itan ti human trafficking. Itamat larabi. Nas ka na makapanaw kan. Dumtangan dagiti kakadwak apan nakabagiti linteg. May saka a pulis. Pon Maria. May saak nga undercover agent. Nabayagan na palpaliwag dahito aklab. Kamang ti sindikato ti akin kukway ti dahito aklab. Apakay bilangan ti recruiter da ani Leslie. Anya? Madam Damalaeng, dumtengen dagiti operatiba. Pumanaw ka ni ti dahito lugar. Tapno saan ka mairaman naman ti Leo Maria. Terasam, ikagumam ti makaadayo iti dahito lugar. Ay na, napanan nga taday ti Maria. Awan meten. Nagpakadala nga dagatangan na ti tarwar. Ngam nagbayag. Ay, nagloko na dyan babae. Ray, Toy! Awan ti agtigday ti dakas! Ada polis! Ala! Apoy! Leslie! Arestado ka! Ay! Di na kung sasana, Joey! Pang-asim! Awan ti amuak! Inosente ak! Ije presento ti pagpalawagan nyo iti boss mo, Leslie. Nabayagan nga under surveillance dahito aklab. Ay! Joey! Polis ka gaya? Wan, Leslie? Ala, sumurot kayo kada kami ije presento. Ay! Joey! Maasi ka kanyak! Di na iraman dito eh. Tanakasaganak nagbalbaliw. Ay! Diyan ka natin may balod! Ikarik! Sarde nga kung di kasi yung trabaho. Ay! Diyan ka natin may balod! Diyos ko, kastagayam tinapasama ka na ko. Wala nang. Ay na, imbaglakit tin tadimtang dagiti pulis iti day ja aklab. Panggap na kami gayam nga ilakoy ja balasiw taaw. Diyos ko. Dakkel ti utang ko na imbaganakam ka ni Sir Joey. Isutin ang ibaga kanya kapumanaw akon iti day ja lugar. Tapno saan na kamayraman ang matiliw. Anak ko. Sigurado ang natiliw damot na ni Manang Leslie. Kamang gayam iti human trafficking syndicate. Di awanan bain abakla. Kabailan na gayam nga ilako ti mismo ak aruba na. Nanang. Nasaya at mata natiliwdan. Malungsot da itan iti pagbalutan. Uwan nga ron, Nanang. Maria, anak ko. Naimbaglakit din anak ko. Tanakapanaw ka iti dayja alugar. Uwan nga ron, Nanang. Isong agyaman tayo ka ni Apo Diyos. No nasaya at aramid mo, di nakantubaybayan ti Diyos. Ilisi na ka iti anyaman, apakay sagmakam. Ngam no managdakdakas ka, sigurado amadusa ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.